Srangsalo West Tripura District Health Department ni Food Safety Officer rokni kaisa team Rajakhora Agulini Joy Gopal Misti Bhandar Factory o raid khlaikha. Paithago asalni tang bwtangno twi kok sakha West Tripura District Health Officer Doctor Ayan Bhattacharjee. এই দিয়ে পরিষ্কার করে করে নিছি, কারণ পুরান কিনা আছে। এখানে আছে কি? আপনি কি এইভাবে রাখতে পারেন? আপনি কোনো কন্টেনার প্লাস্টিক দিয়ে ঢেকে রাখুন নাকি? প্লাস্টিক কেন? কোনো কন্টেনার নেই? Food grade Dalbidal panda hai khe ba tongthok laimani jorao jotoni slai nangkukmani wngkha kwtwi. Abo simiya tongkosong lukurok bai kwrwngjak kaisa part wngkha chamung kwtwi haya khe ba misti. O misti eba kwtwi swnamjakmarok bwswk jora twi kaham khe swnamjak tong abo chwng kebo siya. Abo hai jorao no Rajakhora Agulini Lokhi Narayan Bari Road amchaio tongmani Joy Gopal Misti Bhandar ni mungwi kasamani dalbidal koksil chamung. O koksil chamung rwjak tongmani hai kheno srangsalo West Tripura District Health Department ni Food Officers ni kaisa team chaitogwi naitongnani bagwi ongkhorkha. Asalo Joy Gopal Misti Bhandar Factory o khlaijak raid. Asalo phalnok rogo raid khlaimani jorao manjakha West Tripura District Health Officer Doctor Ayan Bhattacharya no khobwi tei kubun officers rok. Asalni tang bwtangno twi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi West Tripura District Health Officer Doctor Ayan Bhattacharya sakha, misti tonmani thairogo thampui kwlaijak. Borokni o phalnogo hygiene rok maintain khlaijakya hwnwi borokni sakao naharjaknai kwrak saktharmung hwnwi. আসার পরে তো দেখলাম যে এটা অ্যাকচুয়ালি ওদের manufacturing hub, এটা ওদের রিটেল কাউন্টারটা না। ওদের রিটেল কাউন্টারটা হচ্ছে লক্ষ্মীবাড়ির উল্টা দিকে, just adjacent to Sherawali মিষ্টান্ন ভান্ডার। তো এখানে আসার পর আমরা ওদের ম্যানুফ্যাকচারিং ইউনিটে ঢুকলাম, ঢুকে দেখলাম যে অত্যন্ত অপরিচ্ছন্ন অবস্থায় মিষ্টি বানানো হচ্ছে। ওদের ক্লিনিং, হাইজিন সবগুলিতেই আমরা অসন্তোষ প্রকাশ করেছি এবং ওদেরকে বলেছি যে আগামী শুক্রবার আমাদের সাথে দেখা করার জন্য। ওদের সাথে আমরা ওদের যা যা ব্যবস্থা নেওয়ার, ওদের বিরুদ্ধে আইনানুগ ব্যবস্থাও নেওয়া হবে। আপাতত এটুকুই বলতে পারছি। এটা হচ্ছে জয়গোপাল মিষ্টান্ন ভান্ডারের ম্যানুফ্যাকচারিং ইউনিট। কোন জায়গায়? এটা হচ্ছে আপনার ম্যানুফ্যাকচারিং ইউনিটটা হচ্ছে লোকনাথ আশ্রমের ঠিক পাশের গলি দিয়ে ঢুকে একটা বাড়ির মধ্যে। কোনো ধরনের কি ফাইন বা কিছু করা? না, এটা এখন করা মানে শুক্রবার দিন ওরা যখন অফিসে যাবে, তখন যাওয়ার পর তখন ওদেরকে যথাযথ আইনানুগ ব্যবস্থা নেওয়া হবে। এই পরিবেশের মধ্যে কি কোনো ধরনের মিষ্টি বানানো কি ঠিক? কোনোভাবেই ঠিক নয়। Paithago joto document rokno tubui pha salni bisingo no CMO office o thangwi malainani bagwi rwjakha dagimung. Abai hinwi no teibo dalbidal kok sakha West Tripura District Health Officer Doctor Ayan Bhattacharjee. ঠিক আছে। I am fine. হ্যাঁ, এটা এখন ক্লিন করুম আমরা। কবে করবেন? ম্যাঙ্গো দিয়ে পড়ছে। কবে? আমরা তো, আমরা যেটা করছি, এটা আমরা Rajakhora Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.